Tuni ah Messiah nih advocate dinhmun in nehnak lo pe dingah Jesuh cu na hrangah thihnak tiang a rak tuar a si. Nitin Manna, 2021, April ni 7, tlawngkai ni thum. Messiah nih advocate in a lo nehsak ringring. Kuatkhat Johan a tumpi 2 a fate 1. Ka fale tla, sual nan tuah lonak dingah hi ca hi nan hnenah ka ngan a si. Sikhalsehla pakhatkhat in sualnak a tuah a si ahcun a dingmi Jesuh Khrih kan aiawh in Pa Pathian hnen ih thu in simsak theitu kan nei. Vancung uknak ih thil umtudan taktak na hmu tuak duh asile na mitthlam ah hitin cuangter aw. Pathian cu thuṭhentu tonak ah a to ih a vorhlam ah Jesuh a to. Amah cu kan puithiam sang lawng si loin kan sihni advocate khal a si. Sualpuhtu Satan cu ra in, "Himi thil sual na tuah, na dingfel lo," tin mawh a lo phurh tikah Jesuh in Pa hnenah Satan ih simmi hi a dik. Asinain mawh a phurhmi ih sualnak man leiba cu ka thisen in ka kuansak zo, a ti ding. Cutikah Satan in, "Baibal na siar lo, thla na cam lo, tuizing ah thuphan na sim," tin sualpuhnak a sim vet ding. Cutikah Jesuh in, "Ka Pa, Satan ih report pekmi hi a dik a si. Asinain ka thisen ih a man ka pekmi sungah hi sambauhnak pawl tla a an tel thluh," tin a lo simsak ding. Cutikah Pa Pathian in, "Hi thu cu cemter a si zo, neta thudang," a ti cih ding. Na theihfiang ding ṭul zetmi thutak. Pathian in sual nei lo le miding fel ah a lo pom zo, ziangahtile Jesuh in nangmah ai ah misual ah a cang in cross parah a nunnak liam in a thisen in na sualnak le mawhphurhnak leiba a pek thluh zo ruangah. Kuathnih Korin a tumpi 5 a fate 21. Pathian cu Jesuh ih tuah ṭheh zomi parah a lung a kim. Jesuh a thawhsal tikah, "Na hrang ih sihni ṭuan dingah ka si, asinain leitlun ih sihni pawl vek si loin na sualnak cazin a keng ve lo. Na luatnak ding le na nunnuam ding a lo duhsaktu a si. Leitlun sihni pawl vekin an milai pawl ih thinharnak tuahtu a si lo. Jesuh in na hrangah nasa takin a tuar ih amai nunnak rori in na sualnak leiba a kuan. Curuangah Pathian ih thluasuah co theitu na si. Jesuh cu na hrang ih sihni le nunnak liamtu a si. Vanram ah a lo humhimtu palai le na damnak ding le thluasuah cotu na sinak dingah a lo simsaktu a si. Duhdawtmi Jesuh ih thil titheinak parah hngatsan in hnangam tein um aw. Tuni ah na sihni advocate dinhmun in nehnak lo pe dingah Jesuh cu na hrangah thihnak tiang a rak tuar a si.